Engaki ense yaye gochengera rituko ri'okobanga oroiboro gose World Contraceptive Day, nigo ekaunti ya Kisii gekobwaterana nebiombe binde bitari ebi'eserekari bia bigokora omoyega oyio ase nyagetari ya Riana Level 4 eyogotoka ase ebunge ya Bonchari ekaunti ya Kisii. Ayaiga nigo bayarigania ase okoenana obosemia Naboigo chinchera chi'okobanga oroiboro ase abanto. Abamenyi b'ensemo eyio nigo babakogokera omoroberio oyio ase abange babo baria eira y'ogochia y'ogochia kwerenda na gosemia eamate yabo igoro y'okobanga oroiboro. Omoriki oito Dickon Asanya namange. Ase omoyega bw'ogochengera rituko ri'okobanga oroiboro ime y'ense. Ekaunti ya Kisii inse y'omogavana Paul Simbarati amo nababwatani bande nigo bakora omoyega bw'ogosemia abanainchi, omoyega okoreka ase nyagitari ya Riana Level 4 egotoka ime y'ebunge ya Bonchari. Iris Kemunto Ogendi na siku ya leo tumekuwa hapa kwa sababu ya kusherekea World Contraceptive Day ambayo ni siku inasherekewa ulimwengu mzima, na sisi kama Kisii County tumesherekea hapa Riana Health Center, na cha muhimu ambacho tumekuwa tukisherekea siku hii ni kuhamasisha watu na kucreate awareness juu ya eh, mambo ya family planning, ni njia zipi ambazo ziko za family planning na ni innovations zipi mpya ambazo zimekuja ambazo wanaweza kuzitumia ili kuweza kupanga uzazi. Chingaki echi ogosangana egetaseni kia Ndizi TV, Nigo baba bakoerera obuya bw'okobanga oroiboro ase chinka. Umuhimu ambao upo katika kupanga uzazi ni kwamba eh, kama mme na mke katika familia wanaweza kupanga, kwa sababu wakiangalia mapato ambayo wako nayo wanaweza kupanga kwamba tutapumzika, labda tutapata mtoto wa kwanza, tupumzike, tupange uzazi kwa miaka mitatu, kisha tukaweze kupata mtoto mwingine. Hiyo inawapatia nafasi ili wakaweze kukimu mahitaji vizuri na hata kuwapeleka watoto hawa shuleni. Pia kuna umuhimu ka, kwa mama kwa sababu mama anapopata mimba kuna changamoto nyingi mama hupitia, na hata wakati ule wa kujifungua mama umwaga damu, na kwa hivyo afya ya mama haiwi sawa tena. Kwa hivyo mama pia anahitaji kupumzika na aweze kuregain na aweze kupata afya nzuri, ili ndiye aweze kutunza hawa watoto na hata ndiye apate kupata mimba ingine. Nonya nabo nigo baba bagosanga gati y'amakong'u ako bakagwesokia chingaki abanto batari kobanga oroiboro. Kobanga oroiboro negento kia maana ase enka ekiagera ekonyara ko gokonya chiamate chianyara korenda abana babo buya, efamiri kegima yanyara korenda abana babo buya. So eh, wakati ambapo mtu hajapanga uzazi ama kama mme na mke hamjapanga uzazi, kuna madhara yanaweza kuwepo, na moja ya madhara hayo ni kwamba watoto wanapozaliwa wakiwa karibu karibu, yaani ile spacing hakuna, hawa watoto hawatakuwa kwa afya nzuri, na pia hata afya ya mama pia haitakuwa mzuri, kwa sababu jinsi ambavyo nilisema awali kwamba mama eh, anapojifungua kuna wakati hata mwili wake unakataa vyakula vingine kwa sababu ya ile mimba ameibeba. Kwa hivyo afya yake haitakuwa nzuri, hatakuwa na lishe bora na pia anapojifungua mama hupoteza damu. So kwa ule kupoteza damu, mama anahitaji muda ili aweze kutulia na akule vizuri ili akaweze kuwa na afya yake nzuri. Ensemo nayio nigo baba bagokwanera obuya bw'okobwaterana buna omosacha na omokungu, erio gotenenia eamate. Abagaka tiga engaki yaito twachire tonyare kobwatisia abasubati kobanga oroiboro ekiagera yarorekanire ng'a abasubati nabo boka bamaete kobanga oroiboro, intwe buna abagaka ntori bari kobabwatisia nonya na ekenyoro kia clinic ntori kobachiesa. Pia tumesisitiza kwamba kupanga uzazi sio jukumu la wanawake peke yake, lakini tunahusisha wanawake na wanaume wote pamoja. Abasacha boigo nigo babere bagosegetwa kobanga oroiboro buna enchera eyemo y'ogokeania chigurube ase abasubati. Emethod nero y'abaibori yaba yaba ng'ina, na emethod nero yaba y'abagaka like vasectomy now for example. Ndaga encourage nonya na abasacha abanyene ntobwate chimethod chimethod chinde chia family planning ase egesongo tokoka vasectomy, nabo ekonyarekana naye gwatiga omosubati otimoka, naye kwenda gwakora emethod eywo ya vasectomy so that omosubati nere otimoka. Ikoripoteria egetaseni kiao namba eyemo kia Ndizi TV korwa ase nyagitari ya Riana Level 4 eyogotoka ime y'ebunge ya Bonchari ime y'ekaunti ya Kisii erieta riane nkorokwa Dipon Asanya.